Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Колоком шотелем самод машум бакажа шуйна. Мария Лан спортсмен же влак Россиин сборный шкажа пурай ногот алганат, республикан устала коллектив ше влак олимпиадан тювра программа шта жулот. Но нон коклашта улыбка эстрада кушта маш йоча коллектив, да, Мари кукжаныш филармониян кок устала коллектив ше. Мария Л куштыш ансамбль дэн, Мари кундэм калак сэмюзгар оркестр. Тювра программа дэн я мемнан съемочной группы на Паламалин. Ансамбль антиде куштамашыжым ынде Мариялыште веле огыл, тыгак Сочи олаштат ужыныт. Эстрада йоча ансамбль телымсе модмашын тӱвыра ужашыштыже выступатлен. Индеше гыч латшым ияш марте коло кок еҥ олимпийский модмашым почмаште олимпийский тулым вашлийме годым выступатлен. Тыге нуно уло Мариялан чапшым араленыт. Каласен кодыман, кызыт нуно шочмо кундемыш пӧртылыныт. Телым семотмашыш логалашлан ме конкурсышто участвоватленна. Тушто кокшыде кумло коллектив таҥасен, нунын кокла гыч латкумытшо Сочишке каяш тӱвра программыште участвоватлаш путёвкым налын. Ойырымо турышто ме Олимпийский комитетышке лӱмын клипым ямдыленна ыле. Для того, чтобы отправить... Йоча коллектив Сочи гыч пӧртылын гын, Мари кугыжаныш филармониян коллективше мӧҥгешла, корныш тарвана. Сочи оласе тӱнямбал кӱкшытан таҥасымашым сӧрастарымашке, Мари Л кугыжаныш куштышыда мурыш ансамблят шке надыржым пышта. Нунымат тӱвыра программышке пуртеныт. Тидын шотышто ансамбльын опытшо уло. Нуно тӱжем индешӱдӧ кандашлымше ийыште Москошто лийше олимпийский модмашыште выступатленыт. Тунам тушто кудло вич еҥ участвоватлен гын, тиде гана кумло наре участник кая. Артист-влак Сочиш латкумшо февральыште тарванат. Мӧҥгеш Мариялыш нуно латиндешымше февральыште пӧртылшаш улыт. Мариял ансамбль тудо выступатлаш тӱҥалеш теҥыз воктенат, Сочи олаштыжак, и вара курык кластерыште. Туштыжат моткоч шуко выступлений. Тиде тыге маныт лайф сайтс, тиде кушто болельщик-влак погынат, экран гочын, экраным ончен болитлят. И вот тиде трансляция-влак коклаште мемнан ансамбль выступатлаш тӱҥалеш. И поснак палемдыман, тиде Мари кундемым, кудо кая паралимпийский модмашке лектеш мемнан шымыше мартыште, тудо шкенжын масталыкшым тыгай получат калаште гына огыл ончыкташ тӱҥалеш, но еще тугак медал плазыште, тиде медал плаза, тиде верку, что спортсмен-влаклан медальым кучыктат. И мый шонем, тӱткын ончаш тӱҥална гын телевидением, ала нунымат ужын шуктена тушто. Программа наҥгаена часовой программа. Ик шагат жапыште уло марийын поянлыкшым, уло марийын моторлыкшым ойдыктынен улына. Михаил Петровичын куштымашыжым наҥгаена. Тиде мемнан шӧртньӧ фондын репертуаржым наҥгаена. Чыла этнографический, чыла калыкын ОРТ-м куштымашыжым наҥгаена. И вет тушто спортсмен-шамыч коклаште огыл. Ме але уна-шамыч коклаште тиде куштымашым ойдыкташ тӱҥална. Палена, что тушто йот делгычын шуко делегаций толеш. Садлан эн мотор костюм наҥгаена. Нунын ончылно тыгай уремышто куштен кошташ тӱҥалына. Мари кундем калык семӱзгар оркестрын шоктымо Йошкар-Ола поп-пурим да моло марий сем-влакымат вашке Сочи олаште колат. Ты коллектив паралимпийский модмашыш шымшо мартыште каяш тарвана. Тудо медальым кучыктымо церемоний годым выступатлаш тӱҥалеш. Церемонийын трансляцийжым уло тӱнялан ончыктат. Мари кундем оркестрым чумырымылан тений кумло ий темеш. Садлан Сочиште выступатлымаш нунылан сай пӧлек. Мыланна пеш кугу тиде пиал. Олимпиадышка каяш. И тушто ме Мари калык мурым шокташ тӱҥална оркестр дене. А вот пеш кугу и палыме композитор Андрей Шпайын, вот Йошкар-Ола мурыжат йоҥгаш тӱҥалеш тиде Сочин олимпиадын сценыштыже попури лиеш, и да ик пьеса семын тудо тун кая. Йоҥгаш тӱҥалеш.
Республикан чапшым нелтыша коллектив-влак колович минуташ, кючек да шагаташ кугу программа дене выступат лаш тюнгалет. Но налан Мари Муру деч поснатагак вургаймат Мари Шилышым ешара. Тиде Мари Тюран спорт куртка-влак. Тудым кажна участниклан ургумо. Ӱдыр-влаклан ош тӱсан гын, пӧръеҥ-шамычлан канде тӱсан курткыштым Мари орнамент сӧрастара. Ты кугу событийлан ямдылалташ ятыр еҥ полшен. Республикан виктерже кугу полышым пуэн. Тинг полыш толеш мына республикын бюджетше гычын. Поснак каласыман, конечно, вот сайракын каяш манын артист-влаклан, да, автобусышто кок кече кудалтын. Мари кундемжат, Мари ансамбльжат кок кече кудалт. Вот тыда жапыште, кафеште кочкын гына каяш огыл, но сухой паёкым утлан тушто кочкышым да монь. Вара тушто Сочиште кошташлан мобильный связим. Маланда спонсор-влак пуэнет, и тын шотышто мен здесь пашам Штенна, Манашлеш, Икмогорм, Мариэл Республик, Колта. Тиде коллективын куштыл имыжым, телым самодмашын кузе эртымыжым, вес уста коллектив-влак дене вашлимыжым, да тулеч моло тат-влакым, уло марикала кончен кертеш. Чыла фотом, видеосъемком нуно ВКонтакте сетиште Мари Филармониян группышкыжы лукташ тӱҥалыт, а йӧн лийме семын тидым онлайн режимыштат ышташ сӧрат. Садлан Мари еҥ-влакын Сочиште выступатлымыштым кажне кумылан еҥ ончен кертеш. Второго февраля в клубе «Чаплин» вечеринка «Блиц-ФМ». Хедлайнер вечера – группа «Анимация». Справки по телефону 20-43-12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42-28-28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Мариэл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ. Регион 12.